Ya. Terus ini juga ada soundnya, sound bis telolet ya. Kita coba. Music play mode. Ini bisa goyang-goyang seperti bis oleng. Cuman ini masih dalam kemasan ya. Kebetulan ini mereknya Harapan Jaya.
miniatur bis oleng ini ya, bis oleng ya. Ini Harapan Jaya mereknya ini buatan dari Kasturi Miniatur ya. Ini harganya 150.000. Ini ada lampunya ya. Ini lampunya ada ini ya. Kedap-kedap. Ada musiknya juga. Ini di sini ya. Ada cas-casannya di belakang sini. Kita bunyikan coba. Music play mode. Nah ya.